ovo? Aj, beži. Ko si ti? Beži. Moja maska. Koje je ovo mesto? Ko ste vi ljudi? Jebem mate da se ova stvari Bog je mazo. Alo je neka ova tvoja ciganka ili ko je ovo Bog te mazo? Ti si cigan, smir se malo. Izgleda da je ovo neka nova ciganka, evo je ovdje na dne. Ljudi, ja ne znam šta se dešava. Šta je ovo mesto? Izvadite me, molim vas. Šta si se to kusro, Bože dragi? Beži bre, neće ovo cigansko sranje da se skine. Beži bre, šta je ovo mesto? Izvadite. Ja ću sve pobiti, jebati. Šta je ovo mesto? Molim vas, šta pojete ko pobegli na bešte bre? Vi ste manjici, vi ste zlobici, vi ste... Smir se malo, Bog te mazo, nećemo ti pojesti. Hajde malo, šta se stisla, Bog te tako. Hajde malo zaigri s nama. Ma jedi govna. Pusti tebe, sačekaj. Ej, psovaj malo bolje, nemoj da te vidim, ajde nešto bolje, nemoj tako da se glupaš ko neka mala tinejdžerka ovdje, neka, ajde lepo psuj, ovo je sve da se sve igraš, ovdje se svi jebu i sve ovdje retardirano, svi da se igramo i da se ludujemo i da se gulicamo, znaš, ovo je... Jebo, cigan, govno, manjaci, ludi, jebo, kurac, sve, manjaci, bebe, guga. Ha? Kakav je ovo glupi svet, ne može da se Ovo je možda ciganski san, znači ovo je sve, vi ste manijaci, vi ste glupi ko kurac, znači ovo je sve normalno, zar ne? Koliko si ti prsla, ovo je za ludar. Bili su mi masku. Vodi ovo u ludnicu, molim te, još jedan ludak mi ne treba. Učuti, Jaxi, sad ću njoj da pokažem cijel sve. Slušaj malo, dođi vamo sad, da ti pokažem cijel sve, ajde, pratim, idemo ovamo. Vidiš, ovdje smo došli, ovo ti je ludilo. Znači, ovdje je sve ludnica, znači, ovdje idu manijaci, znači, svi se gulicaju i tuku, znači, ovo je najluđe, I da, to je sve, znači, idemo još, i sad ćemo sve da budemo. Ovo je Minecraft Iceland, gdje se svi jedu. Znači, ovdje imaš ciganski sladoled i ovdje imaš luski bak. Tako se zove, ovo je sunce, mjesec, sve što imaš, brate. Hajde ti izaberi što... Neki put da pobegnem od tebe. Čuti, bre, da te jebem. Evo, ovo je mjesto da neko ne ide void. Znači, ovo mjesto, brate, neko ovdje cigani se jebu. Znači, nemoj da si nikome to rekla. Okej, sad smo vratili ovdje, ja ću da te vidim ovdje, da te gledam svojim milion zilijom očima na tebe. Ne, ja te volim. Bežu kurac, da kova ne bože, luda, beži. Sačekaj, je to? Aj, sad ću da popratim. Ti ovo čištiš sama. Hoću, šefe. Zašto si rođen? Sačekaj, sam to vidjela izlazi li to samo neka stvar? Što vi se jebete? Jesi ti drogiraš ili šta? Daj meni malo. Čuti, molim te. Ajde se vratimo na ovome. Mislim da ti sanjaš o nekim stvarima. To se zove digitalne lucijanine. Znači, to svi sanjaju. Digitalne halucinacije. Ajde sad pričamo o tvojom novom imenu. Ti, ajde, kako se... Moje ime je, Joj, nemam pojma moje ime, šta je ovaj svijet? Vi ste retardine, šta je? Ne može da ti dati mene zašto svi su glupi, znači ajde, sad ćemo ti dati novo ime. Zaboravi da ideš na moj kane.com 3000. Ne mogu da zaboravim na moje ime. Nemoj da briješ svoju glupu glavu, daćemo ti novo ime. I sad će svi da budu... I to... Da ti damo. Dobro, ajde sad. Ja ću da ti dam ime. Da se zoveš Cigi. Anje. Opet. Šta misliš o Vučić? Dobro, pusti me ti retardine, nisam me pusti jeba. To suksa, Jax, evo imamo novog igrača da nam da novo ime Vučić. Dobro, brate. Ej ti, slušaj mamo, sve ti povedi, da li vaše avanture ciganske gure, guze, žene? I ovo to... Majmune! Sad
kaj ti glupi jebote. I stani, evo, rekao sam ti sve stane, samo čuti jebo. I evo, to je to, završili smo sve što si htjela i to smo si sve... Možeš jebote nekada odšutiš više. Ne brini ti, ma.